May sa abalasita nga agtawin iti 11, grade 5 student, iti nagturong iti PNP Kawayan, nga kinuyog dagiti naganak kanya na, gapuanan ta iso nakit biktima iti panakarames, iti napalabas nga aldaw. Naanad nga simungbat dagiti magmamano nga saludsod ni Senior Inspector Edmar Kiton, Chief of Police iti natakamat nga ili, gaputan alpasen iti investigasyon dan, ken naiuli iti darum, kontra ken ti sospek. Maipagarup nga ti sospek, nga intudo iti biktima, ket iti agdama nga barangay captain, iti barangay Puerte, Kawayan, Ilocosur. Na arami gumutin iti panaka-investigar iti mga kaso. Nalami iti palawag dagiti iti biktima ken dajay eyewitness. Ket may pila gumutin iti kaso dajay Provincial Prosecutor's Office para ti panaka-evaluate na. Ti pinakipatpatang ni Senior Inspector Kiton, ken ti biktima, ket naibaga na nga kanayon na, kan nga ubraen, iti maitudtudo nga sospek. Gagangay nga reaksyon ti may isang ubing, dadyabutin nga katangabawan. Naku namin tinasaong opisyal, insigida kan met nga napan nag-report, iti maitudtudo nga sospek, iti opisina da, ket ditan nga paglibakan na iti maipapabasol, kontra ken kuana. At ditan nga nagturong iti grupo iti press corps, iti pagtaingan iti sospek, nga agdama nga barangay captain, ket iti mismo nga asawa na iti sospek, iti nadanunan iti grupo. Awan sir, awan nga ron sir, nakikito. Ay daman, kaya siya nga, ilang ili kalma, primuar sir, kaya alas 3 Kalaksidan na dumawdawat met iti pabor iti asawa iti sospek nga balbaliwan iti panagsubli ti pagtaingan data iyore dapay asumangpet ti asawa na pinadasmet nga lian iti biyang dagiti maseknan ngem saan dapay lang kayat ti agsao maipapan iti napasamak ken ti anak da ngem nakuna iti ina iti biktima nga saan naparparwaren iti anak na iti pagtaingan da ken madmadlaw na kanpay nga naunig iti pampanunuten ti anak na. Para ti press corps, Ryan Par